Adishatz, brave monde, sèm aquí a París, al Grand Rex, per lo concèrt istoric de Nadau. Anem! Au men avís, dens totas las salas, e las granas, las petitas qu'èi vist despuish 50 ans, qu'ei la mei beròia de las salas. Per'mor qu'avem l'impression qu'èm au paradís, mème qu'i a las estelas qui ne son pas luenh. Nosauts ne serem pas Nadau, lo Nadau d'adara, shens los Olimpians e shens, sustot, YouTube, c'est-à-dire tots los tròç de musica qui son estats hicats en linha, qu'ei per'mor d'aquò qu'i a monde de pertot, mème deus autes país qui vienen e tot, per'mor qu'an vist aquera ambiança particulièra de lo monde qui cantan, que i a un cambiament quand même quan vienem a París, sustot, sustot au monde de noste, per'mor qu'i a ua espècia de fiertat. Nadau qu'ei a París, qu'ei un drin nosauts, nosauts qu'i èm tanben dab eths. Qu'ei plaser de véder un concèrt occitan de Nadau a París, pr'amor l'occitan n'ei pas embarrat sonque en Occitània, qu'ei possible tanben d'aver ua cultura occitana en dehòra d'Occitània, a París, pr'amor París qu'ei ua vila de mesclanha de culturas. Qu'i a ua pression particulara tanben, per'mor que sèi qu'i a hòrt de monde qui vienen de Suïssa, de Belgica, de pertot anueit. Qu'i a tostemps la pression de's díser aqueth monde qui vienen de luenh, qu'an sacrificat causas e tot, e van estar decebuts o non, bon. Quand on est breton, je pense qu'on connaît Nadau. On est là pour l'identité, pour toutes nos régions, pour tous nos pays de France. Ah, qu'èm vengut de l'Arièja, n'am vist ena Miquèu a cantar, e qu'èra plan coma d'abituda, e qu'èm vengut dab ena Esquèrra, vedes, e eth bestiar n'a cap podut venir, parce que n'a cap podut pujar en avion, donc qu'èm vengut solet damb la familha, damb la hemna, damb es dròlles, damb es vielhs, totis que i èran. Que n'i a hòrt qui'm disen que son fascinats per çò qui veden sus YouTube, çò qui pareish deu concèrt, quan vedes concèrts a l'Olympia qui an 20 ans, 25 ans, concèrts, e que vedes tots los joens devant qui son aquiu en tren de cantar, qu'an pres l'autobús, qu'an atendut, qu'an esperat pendent 4, 5 òras devant la pòrta tà poder estar los prumèrs a entrar dens la sala. E aquiu que'us vedes aquiu, qu'ei irremplaçable. Quan èri au licèu, jo qu'èi aprés la lenga de Nadau, e las cançons, lo Mèm Morlana, lo Bèth cèu de Pau e tot aquò. E que soi landés, que soi hardit d'èsser landés. Quan èri a Dacs, ne't pòt pas véder Nadau, e adara en París, qu'èi vist Nadau. L'emocion qu'ei tostemps la medisha, que sii ací o dens un vilatge o, qu'i a ua question, ua impression de tension qui puja. Dens cada vielh que i a un joen qui's demanda çò qui s'i a passat. Il y a les emplois jeunes, ils veulent 32 chansons, payez 39. Feignants ! Et si vous en refaites deux autres, Je vous baisse la taxe d'habitation en 2040. Je vous donne un litre et demi de gasoil à chacun. Non, non plus. Bon, et attendez, je vais employer les grands moyens, parce que sinon on va pas s'en sortir. D'un costat que'm hè gai, per'mor quan èi mau de rea, quan èi mau de cama, quan èi mau de, un còp sus l'empont, ne s'i passa pas mei arren, qu'i a ua dròga puishenta qui s'apèra l'adrenalina, e donc qui't hè desbrembar tot çò qui as de maishant. E donc qu'ei un estat de gràcia e paradisiac. Be i a longtemps, joenessa, que non s'i hè cançons. E jo n'èi gran tristessa e gran desolacion. Eth printemps qu'ei tan alègre, jo non poish empechar, maugrat ma gran tristessa, jo tornarèi cantar.